urang batanak lah di dindiang se, ndak ado aia nasi ko lai. Iyo kan? Ah, bataranak jo pariuak baliak, batanak jo pariuak baliak. Ah, dikadang, ah, disiram tulang tu jo aia nasi tu, diagiah bawang, langkok-langkok sarupo biaso lah, ah, diuokan baliak. Itu ndak tangguang disingkok sungkuik pariuak tu, Pak. Ndak tangguang arumnyo tu, itu sakali awak nyo. Labiah-labiah dimasuak lo asam tunjuak ka dalam, asam balimbiang tu, nan aluih-aluih tu. Iyo kan? Atau diatua maco sapek jo bilah, dibaka jo baro tampuruang. Kalau lalu mintuo di lakang sadak makan tu, ndak nampak tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakanbaru taratak buluah, nampak nan dari Simpang Tigo. Tataplah kito baiman taguah, buliah nanti basamo masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum. Walau kunta fazzan ghalizal qalb, lam faddu min haulik. Fa'fu anhum, wastaghfir lahum, wa syawirhum fil amr. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Wa qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. La ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, inni kuntu minaz zalimin. Yang dimuliakan dan dihormati Bapak Pengurus Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baitul Arasy, yang dimuliakan bapak-bapak semuanya, menjadi pegawai syarak mengurus rumah Allah ini, dari ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara, kemudian seksi-seksi yang lain untuk membangun masjid secara fisik dan mengimarahkan masjid dengan jamaah dan pengajian. Saya ikut mendoakan agar bapak-bapak semuanya sehat walafiat. Amin. Yang dihormati Bapak RW, Bapak RT, pemuka masyarakat, nan didahulukan dek warga salangkah, didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang, atau manjadi tuo kampuang di komplek awak. Kami tingga, Pak, dek marantau lo di Padang dari Baso, tingga di komplek juo. Komplek kami tu namonyo rancak, Komplek Cimpago Permai. Tapi di urang sinan nan familiar, Komplek Igasar. Karano developernyo PT Igasar, anak perusahaan dari PT Semen Padang. Tapi di kami karyawan, setelah rumah tu disambuangnyo lah bantuak rumah petak sasadonyo. Mako kami agiah namonyo BTN, bangunan tidak normal. Ibu-ibu baa siko, citu jo. Samo jo. Alah tu mah pado manyio. Urang mampasiwoan rumah ko, Pak, banyak ndak bataratik. Gaji awak ndak naiak, dio suruah rumah nyo naiaknyo. Ini bapak-bapak. Ha, jadi lah dapek awak rumah di rantau ko, walaupun sagadang kandang kambiang, awak ndak mamikian kontrak. Malah kami sangat berhati-hati di rumah tu, Pak. Kutiko masih dalam cicilan, kami agiah namo Perumtang. Setelah lunas, baru Perumnas. Ha, itu, Pak. Iko utang alun abih lai lah Perumnas namo. Lai sehat bapak-bapak, ibu-ibu? Ba mangko bisa awak batamu malam kini? Takdir Allah. Ibu-ibu, apak-apak mungkin lah acok mancaliak dalam ari satahun duo tahun ko, ambo berdakwah direkam urang jo video. Iyo. Nah, batanyo ambo ciek buliah? Jawab dengan jujur ni, jan baduto-duto. Ma nan gagah nan asli ko jo di dalam YouTube? Hah? Ma nan gagah? Ambo ndak picayo ciek. Bab itu, di ma jo urang gaek ko nan gagah lai? Umuanyo lah ampia 72. Iyo kan? Cuma nan ka ambo tanyo sabananyo ndak itu tadi, pi ambo salah sabuik. Ma nan eleh nan asli ko jo nan di dalam YouTube? Itu nan ka ambo tanyo. Jadi urang gaek ko ndak gagahnyo nan ka ditanyo lai doh, elehnyo. Bab itu, cilako tuo nyinyia, cilako mudo rambang, cilako jadi anak-anak pagaluik. Itulah kita manusia ini, ya kan, tahapan-tahapan hidup kita ini. Tapi kalau ado juo lai, sagaek ambo ko rambang. Rambang tu artinyo, Pak, mudah panganai ati ka induak-induak. Ha, tu rambang. Ha, itu anak mudo tu nyo. Tu ko pacarnyo sampai sambilan bagai. Tapi ndak ado nan bajadi ciek je tu. Iya kan? Nah, itu namonyo rambang. Ah, cilako tuo nyinyia. Jadi, ibu-ibu, kalau ado suami sagaek ambo ko, nyinyianyo tu lah biaso tu mah. Jan ibu-ibu berang ka inyo. Kecek nan lah nyo kecek nan kini ko, tu satangah jam lah nyo ulang liak mah. Tu, Pak. Tu nan lah mulai eleh tu. Iya kan? Tu urang tu tuo, eleh, nyinyia. Nah. Tu kecek ambo ciek lai ka ibu-ibu, kalau ado suami ibu lah sagaek ambo ko, sakiknyo, tu mati, jan ditangih jo. Urang umua 72 tu lah patuik mati, tu lah manyampik sajo tu nyo lai. Ni. Ah, kito baco sajo lai, "Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu." Apo mangko ado urang mati tu, Ustaz? Supayo urang lain bisa lo iduik di dunia ko. Kalau indak ado urang mati sajak dulu ko, Pak, tagak se indak tumbuah awak di bumi ko kini ko. Tagak, jan lai ka lalok, ya kan? Tagak se indak tumbuah. Dia sado urang mati, baco se innalillah, jan manangih. Mujua nyo mati supayo urang lain bisa iduik. Tapi itu dalam takziah jan dibaco. Awak pai takziah ka rumah urang mati, ya itu dikecek ibo ati kaluarganyo. Adi musajik kan ndak baa. Ibu-ibu dan bapak-bapak, alhamdulillah, dari bukik ambo lah turun, dari lurah jalan mandaki, jauah tibo dakek lah datang. Walaupun saya sudah usia lanjut, masih diberi kesehatan oleh Allah, dapat bertemu dengan jamaah Masjid Baitul Fajar malam ini. Semoga pertemuan ini akan mengikat tali persaudaraan, tali silaturahmi, ukhuwah Islamiyah, bukan saja di masjid ini. Saya berharap kepada Allah, semoga kita dipertemukan nanti di dalam surga-Nya. Beserta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat dan keluarganya, juga beserta Nabi Adam sampai Nabi Isa. Sabab Nabi tu ndak ciek jo nan ka masuak narako tu. Nan ka masuak narako tu ketua KPU nan tak tobat. Baa mangko ambo uleh jo tobat, kalau tobatnyo nyo ampun nyo dek Allah. Sabab karajo ko buruak lo dari tukang copet lah, Pak. Mangicuah urang sanegara. Iyo ndak? Ado apak nan ketua nan KPU ko? Nah, kalau ado, tobatlah, jan disalahan ambo manyampaian iko. Nan salah tu apak. Nah. Oh, Pak. Pak. Ado guru mantes muridnyo jo matematik. Nyo buek soal di gurunyo ko, 8 tambah 8 tambah 6. Ha, cubo buek dang jumlahnyo di lakang. Sabananyo kalau murid tu mangarati matematik, tu 22 jumlahnyo. Hanyo nyo dibuek sama dengan 8 8 6. Ya kan? Ah, ko cocok ang karajo di KPU nanti, ko kecek. Ya kan? Sadangkan urang mamiliah se ciek TPS tu, ah, 300 urang. Aku bisa nan manang 800, sabaro dari ma? Iya kan? Ah, ini bapak-bapak. Ikolah nan kito alami 2024 ko. Tapi apak doaan urang-urang nan sasek tu babaliak ka nan bana baliak. Jan apak sumpahi. Sabab Nabi Muhammad ndak ado sifatnyo co itu, nan ka kito tiru Nabi Muhammad, ndak Firaun tu. Nabi Muhammad, orang yang menyakiti beliau itu, malaikat menawarkan, "Ya Rasulullah, kami tawarkan supaya engkau berdoa kepada Allah agar orang yang menganiaya engkau ini hancur semua." Malaikat Jibril, "Ambo yo minta tolong ka engkau." Manga? Maaminkan doa. Apo doa Nabi nan nyo baco? "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, tolong tunjuki kaumku ini, mereka berbuat begini kepadaku bukan benci, tapi dia belum tahu inti sari ajaran Islam ini. Tolong tunjuak inyo baliak, ya Allah. Nah, di kito mamohon ka Allah supayo urang-urang yang mampunyoi tangguang jawab dalam pemilu tahun 2024 ko, Pak, nan sasek-sasek tu ditunjuak, ya Allah, baliak. Kemudian inyo sadar, inyo minta ampun, mudah-mudahan Allah maampunkan. Amin. Ya. Ibu dan Bapak yang terhormat, yang saya muliakan, tidak hitungan bulan lagi, tapi hitungan hari. Kini hari lah tanggal 27, bisuak 28, bisuak 29, sudah tu tanggal 1 Maret. Insya Allah, kalau ndak ado perubahan, ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kita akan puasa Ramadan tahun ini tanggal 11 Maret. Ado perubahan-perubahan tu, Ustaz, kito caliak nan biaso ado. Sabab ado namonyo sidang isbat. Urang sidang isbat ko, Pak, indak picayonyo jo hisab sajo. Kalau menurut hisab, Pak, banyak orang di masjid memasang waktu salat sepanjang masa. Nah, tu hisab tu, Pak. Iya kan? Nah. Kemudian begitu juga waktu puasa sepanjang masa, lah ado tu bilo dimulai. Waktu hari raya sepanjang masa. Kalau kita ikuti hisab itu, ndak akan pernah berselisih. Pak Ustaz, baa mangko ado jo sidang isbat? Sidang isbat tu ado honornyo, Pak. Tanyolah ka apak-apak nan karajo sinan. Ya kan? Jadi, karano ado honor tu, ya kan? Tu dicaliak bulan tu baliak. Ya kan? Kini ditambah lo sadarajat lai. Supayo nan cocok tu basalisiah baliak. Nah, tu, Pak. Nah, situ. Labiah-labiah sajak Menteri Agamo, Guru Dabuih ko. Ini bapak-bapak ini. Tu kan Guru Dabuih tu, guru itu-itu tu apo. Ya. Ini bapak-bapak. Kini banyak urang ko, Pak, nan disarahan sasuatu ka inyo nan tak ado ilimunyo sinan. Nah, kato Nabi, ya, sesuatu masalah diserahkan orang yang tidak ada ilmunya di sana, maka amburadul. Apak mungkin nan lupo lai, iko lah ambo mandanga Mantari Agamo, nan nyo contohan jo anjiang manggonggong urang azan. Lai takana, Pak? Jan apak lupo-lupoan itu tu. Banyak contoh nan lain lai. Bunyi koreta naiak mandaki, itu ge rancaknyo mah. Kalau sarangkek azan sasadonyo heboh bunyi tarotak kareta mandaki. Ha, rancaknyo contohnyo itu lai. Ya kan? Ko bunyi anjiang mangengkeng nyo kecek. Ya kan? Ha, mujua Allah maagiahnyo jo iduik baru, baa ko diagiah iduik, supayo nyo tobat. Kok lansuang nyo mati kutiko mangecek tu, Pak, tu ndak dapek tobatnyo. Tapi sampai kini lai tadanga dek Apak nyo tobat? Ambo antah dek talingo ambo pakak sabalah ko, ndak ado tadanga dek ambo. Talingo ambo ko pakak sabalah, Pak, nan kida ko. Ah, sababnyo, Ustaz, cacek sajak lahia. Caliak dek Apak, nyo ketek. Jo lubang-lubangnyo ketek jo pandangaran. Jadi, kalau HP ko babunyi, tu ambo jo suok ko, Pak. Ndak bisa jo kida. Ya kan? Ah, manuruik Apak, alah tobatnyo mangecekan urang azan mangengkeang sarupo anjiang tu? Mudah-mudahan tobat je. Amin. Amin. Ya. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, setiap Ramadan akan datang, semenjak sahabat dulu, selalu mereka itu gembira. Nah, jadi sekarang pertanyaannya kepada jamaah Masjid Baitul Fajar, Bapak Ibu, hah? Baitul Aras ya? Lupa, itulah urang gaek ko kan lah elit. Baitul Aras. Ibu-ibu dan bapak-bapak. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Baitul Aras, lai gadang ati ka datang Ramadan ka awak? Pasti ndak Ramadan tu datang? Tapi pasti ndak awak bisa iduik malakik Ramadan? Itu ciek nan masalah, Pak. Itu nan masalah, ciek. Jadi, Apak asa ka tangah kue ko makan sakali. Mungkin 5 minik lai Apak mati, ndak jadi makan kue. Kalau lah dimakan kue ko, mati, kan lai sadang kanyang mati tu. Ya kan? Jadi, padia jo makanlah, Pak. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kue nan taedang. Jan dipaserakan saroknyo. Itu sajo. Sebab musajik awak rancak, lapiaknyo barasiah, lapiaknyo kalua kualitas tinggi, iko antah bara sameter. Ya kan? Tapi dari musajik Al-Husna nan baru tu, nan di muko kampus UIR, ambo ngaji magarib sabanta ko, kalah lapiak ko dinyo. Rancak bana lapiak. Nah, makanlah kue, Pak. Mungkin sabanta lai Apak kok mati lah, kan? Ya kan? Nah, makanlah kue. Jan lai Ramadan, Pak, 2 hari, 3 hari ko lai, awak ko ndak tahu ko. Awak kan sehat kini, Pak, kan? Kan lai sehat. Tapi bisa ndak sudah kito wirid ko ado nan mati? Bisa, kalau Allah bakandak. Salasai kito pulang ka rumah beko. Pangurus pai ka musajik, dek nyo iduikan mik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang salah seorang jamaah Baitul Arsy, di mana beliau sangat antusias tadi mendengarkan kajian Ustadz Ristawardi menyambut Ramadan atau tarhib Ramadan. Tapi malang ndak dapek ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah. Lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat. Cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Baliau pulang, masuak ka kamar mandi, paniang, jatuah, dibawo ka puskesmas dek anaknyo, ndak tertolong lagi. Ternyata pembuluh darah pecah di kepala. Sekarang, jenazah sudah terbujur di rumah duka. Kepada jamaah Masjid Baitul Arsy, besok sesudah salat subuh, kita melayat bersama-sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu batanyo-tanyo, "Ah, sia nan mati, sia nan mati, sia nan mati?" Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu. Apak nan basanda jan cameh lah. Itu contoh sajo. Nah, ini. Jadi, jalai Ramadan ka tibo, dalam sudah mangaji ko se, alun tantu lai salah satu dari awak meninggal. Makanya Imam Ghazali ketika mentes murid-muridnya, "Apa yang paling jauh, wahai muridku?" "Yang paling jauh antara timur dan barat." Kalian benar, timur barat tu jauh, nak. Tapi yang paling jauh itu adalah masa yang telah lalu. Urang nan tak sato salat Isya bajamaah tadi, lai bisa nyo kaja jo kini lai? Ndak bisa. Karena waktunya telah lanjut. Sedetik yang lalu ndak bisa kita kejar lagi. Apa masa yang paling dekat antaro urek lihia jo daguak, wahai guruku? Itu iyo jo, tapi nan paliang dakek tu deh, tadi kami samo basobok juo, baru di tampek baralek. Lah maningga se nyo? Iyo, alun salasai mambukak baju baralek tu nyo paniang. Maningga. Begitu dekatnya meninggal itu. Makanya saya ajak kita, mudah-mudahan dikabulkan Allah. Ya Allah, Engkau telah memberkahi kami hidup di bulan Sya'ban ini. Wa ballighna ila Ramadan. Aku lah batuk-batukan dalam ini kan. Iya kan? Dan sampaikan jugalah kami puasa di bulan Ramadan. Kito bamohon misalnyo, Bu. Kabul atau tidak kabulnya, itu Allah punya urusan. Dan kita, insya Allah, semua yang hadir ini, kita telah berusaha mempersiapkan diri untuk dibawa mati. Cuma baulang-ulang lah awak. Amal ambo ndak samo jo Rasulullah tu, ya Allah, banyak kurangnyo. Ambo tambah tuo jo, ya Allah, tarimolah amal ambo ko sabagai amal saleh. Penuh harap dan penuh ketakutan kita kepada Zat yang Maha Tinggi. Pak, salat tu sajo, Pak, kok lai ditarimo dek Allah, Pak, tu ndak tangguang-tangguang nilainyo. Awak, Pak, nan paliang dimuliakan kan kapalo ko, Pak. Malah kadang-kadang urang awak, kalau dikaca urang kapalonyo jo kida, itu berang. Tapi ketika kepada Allah, kepala yang mulia ini kito randahan dari tumik. Cubo suruahlah urang maukua, Pak, kutiko Apak sujuik tu, ma nan randah, kaniang jo tumik? Randah kaniang, Pak. Begitu banyak isinya kepala ini, tapi dengan Allah, kepala itu kita letakkan ke tanah. Kalau indak ado lah lapiak ko, Pak, tembok. Indak ado tembok, tanah. Sinan kapalo awak tibo untuk menyembah Allah. Maka sujud itu tinggi nilainya. Itu dari ibadah. Dari kesehatan apa? Ada dua ujung saraf di puncak kepala kita ini, Pak. Itu ndak pernah dialiri darah. Ndak pernah. Orang Islam kebetulan salat. Salat lebih-lebih kalau sujudnya itu lama, maka turunlah darah ke ujung saraf itu. Nah, bagi urang Buddha, dek inyo ndak salat sarupo awak, supayo turun darah ka ujuang saraf di kapalonyo tu, nyo joga. Nyo ka ateh kakinyo, nyo ka bawah kapalonyo, agak satangah jam. Iyo kan? Caliak dek Apak ka Biara Shaolin, ka Hong Kong. Lah pai ka Biara Shaolin? Pai lah agak sakali, jan di Panam ko sajo baputa-puta. Nyo banyak bajalan, banyak nan dicaliak. Kalau puta-puta siko sajo, nan ka nampak. Iyo kan? Ustaz lai pai, lai, tapi urang mambawo, indak ka Shaolin, ka Australia. Kalau indak, indak jo bisa doh, Pak. Babih tu, pensiun 2 juta nyo, Pak. Kalau untuak makan bisa atau untuak iduik, ya kan? Tapi kalau maniru gaya iduik, ndak mungkin. Baa mangko 2 juta sajo pensiun, Ustaz? Ambo karajo di BUMN. BUMN ko kutiko awak aktif, banyak tunjangan variabel. Kutiko awak pensiun, tunjangan variabel tu ilang. Kalau awak jadi pagawai negeri, nan nyo patinggi tu gaji pokok. Jadi, kalau nyo pensiun, ndak bara usaknyo. Nah, ambo pensiun ambo tu, karajo dulu, Pak. Ambo pensiun 2008. 2007 tu, gaji ambo lah 7,5 juta, Bapak. Banyak carito tu. Pensiun 1.400.000. Lansuang bagabuang jo PDIP. Partai Bak Mega tu, Ustaz? Indak. PDIP tu di urang pensiun, penurunan daya ingat dan penghasilan. Iya kan? Tapi baa mangko sampai jo Ustaz ka Australia, alhamdulillah, rupo urang Minang banyak marantau di sinan. Nan inyo acok mungkin mandanga kaji malalui YouTube, mupakeknyo sinan, nyo payua lah mambayia pesawat. Ko ambo jo ka sinan doh, ka pai ka Australia tu pesawat 7 juta. Baduo pai jo anak 14 juta, pulang pai. Ha, jo ka ambo bayia tu pensiun 2 juta. Ya. Tapi nyo takdirkan dek Allah. Ibo Ustaz Ristawardi tu, pensiunnyo ketek, nyo kan lai agak pandai mangaji. Ndak pandai doh, agak pandai. Baa ka pandai nah sarupo Tuan Guru Abdul Samad tu, ah. Umua kan ketek samo jo gadang anak ambo tu, Pak. Tapi ilimunyo ndak tangguang-tangguang tu. Iya kan? Ado sadonyo. "Pak Ustaz, lai amuah jadi wakil presiden?" kecek urang 2019. "Indak, kok jadi presiden jadi," cek. Karano ilmunyo mampunyoi kamampuan mungkin untuaknyo jadi presiden. Iya kan? Ambo jadi wali nagari, se ndak lanteh ngan ambo, Pak. Ndak bisa lalok malam tu ado surang manalepon. Ha. Rancak jadi ustad se lai. Ustad tu lai tahu, Pak, artinyo? Ustad lai tahu? Untuang sayuik tapi dapek. Iya kan? Pai mangaji ko, Pak, ndak ado standar honor ko doh, Pak, kecek pangurus se magiah. Kadang-kadang kosong amplop tu, kan. Dikecek lupo nyo, ndak ado nyo antaan. Itulah nasib jadi ustad. Untuang sayuik tapi dapek, beko jan lupo tu ndak. Sajauah tu nyo dari Padang ka siko tu balupo-lupo tu. Lai sehat, Pak? Batambah sehat lah kito andaknyo. Amin. Kalau guru dalam bahaso Arab, ndak ustad. Batambah jo Z, bacanyo lembut tu, ustaz. Nah, tu tapi tu. Tapi kalau ustad tu untuang sayuik, tapi dapek. Itu arti. Ya. Baa mangko ndak sabanyak ilmu Ustad Samad tu, Ustad-Ustad? Ustad Samad, Pak, itu nyo kuliah. Utaknyo pintar, kuliah mulai di Mesir, taruih ka Maroko, sampai ka Sudan. Sekarang dia sudah profesor. Nan Ristawardi ko sikola tangguang, umua ndak sampai. Mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo ka bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahia si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Iya kan? Tapi saketek ilimu diagiah Allah, ambo indak panakuik mancaliak urang rami ko, mangko bisalah ambo badakwah. Apak duduakan ketua KPU tu, siko kini ndak takuik ambo badakwah dakeknyo tu. Ketua KPU pusat tu, ah. Iya kan? Jadi berdakwah ini, kaum muslimin, ndak paralu ilimu banyak mano, kok dapek iyo bantuak Ustaz Samad tu. Iya kan? Yang pertama bisa menguasai masa, Pak. Ado mubalig ko ndak bisa manguasai basa, ndak bisa jamaah tu mancaliak ka inyo tu, Pak. Ado nan maota, ado nan lalok. Karano ndak bisa nyo manguasai masa. Mubalig tu kan timbal bagaimana jamaah itu fokus kepada kita. Iya kan? Ah, kamampuan itu ado saketek nyo agiahkan dek Allah ka ambo. Tapi saketek indak, Pak. Tandonyo di ambo itu sajo, banyak se urang maundang. Kalau di urang ndak katuju, yo ni, bawa Ustaz Kaladia tu, ndak tantu nyo kecil aja. Ah, kaji itu je. Ah, ternyata ka ambo lai indak. Iya kan? Labiah-labiah sajak viral tu, Pak. Itu ndak sembarangan maundangnyo lai. Malalui asisten lah. Iya kan? Ini bapak-bapak ini. Dahulu sabalun direkam urang ko, Pak, nan istilah viral tu, sajo dek ambo ndak sekolah tinggi, ndak pernah kuliah, nan viral tu ndak tantu dek ambo. Ambo, kaum muslimin, mangaji kultum zuhur di Padang. Iya kan? Nampaknyo kutiko tu YouTube ko alah juo agak 3 taun gitu. Ado anak muda kiro-kiro umur 25, "Pak, ambo rakam kaji Apak ko yo, Pak." Nan kato ambo, "Bisa ndak didanga kaji ko, kalau ambo lah mati?" "Bisa, Pak." Nah, rakamlah. Jadi, ambo kutiko tu mancuritokan nasib kalau ditimpo musibah. Iya kan? Ditimpo musibah tu jan terlalu kita cemas. Karena apa? Musibah tu bamacam-macam. Iya kan? Contoh, Pak, di Sumatera Barat tahun 79, ado galodo, galodo Gunuang Marapi. Nan parah tu kanainyo Batusangka, namonyo Pasia Laweh. Sampai kini, Pak, alun baranti-ranti masin pabacah batu untuak mamacah batu. Jadi sumber mato pancarian batu gunuang nan manimbun nagari dulu tu kini. Antah pabilo ka abihnyo. Jadi di baliak musibah ado niat. Kalau nyo larian bini apak dek urang, jan ragu lo, babini se ciek lai, jan itu jo dicari. Iko payah lo mancari, bacakak lo jo laki-laki tu. Sadar se lah awak, kalau bini awak lamo lari jo urang tu, ndak katuju awak dinyo tu lah. Ni tadanga dek apak tu. Jan dicari juo. Saba se awak lai, sabanyo, Pak, diganti. Iya kan? Lah, jadi ambo curito dalam pangajian kultum zuhur tu, Pak, sabarek-barek musibah datang ka awak, alun sabarek musibah ka karambia lai. Mungkin ado Apak mandanga itu. Baa karambia tu? Ambo ulang lah, Pak. Karambia ko jolongnyo arai babungkuih jo kalupak. Indak lansuang karambia tu. Batuka siang jo malam, baganti ujan jo paneh, kalupak pacah arai kalua. Kutiko arai kalua, kok lai tagok tampuak jadi mumbang. Kok ndak tagok tampuak badarai tibo di bawah, nyo cotok di ayam. Nan jadi mumbang, lai sadonyo jadi karambia. Tibo tupai jatuah ketek badan. Kok sampai jadi karambia, nyo pamacaman di urang. Ado nan nyo ambiak gaek, ado nan nyo ambiak mudo. Antah nan ma nan marasai karambia gaek jo karambia mudo kini. Urang maambiak karambia, lai ado nan nyo turunan jo tali? Indak dapek, nyo ituan se ka bawah. Kok tibo di tanah kareh takulibak kulik nan taba, tibo di luluak gaca tabanam badan ka bawah. Itulah nasib karambia jatuah. Iyo kan, bara sakiknyo tu. Lai ado nyo madu, ah? Indak, kok bareh maha saketek se, awak lah madu, ah. Minum se aia, asa dapek aia, Pak, ndak ka mati awak tu. Iko lo maha bareh, aia se minum. Itu salah satu dari kisah sajak ari kini, ya Allah. Di ambo, Pak, malaki tanggal 11, kok indak jo maha, indak jo turun arago bareh, Pak. Malaki tanggal 11, ambo puaso sabulan. Apa, Pak? Aduh, siakah. Ya kan? Nah, parak siang, tu ndak makan sahur, Pak Ustaz. Aia se minum. Iko ado aia nan baru kini, ya. Panjang jiwo. Ko panjang umua dinyo. Minum se katigo galeh tu, katigo botol tu. Ya kan? Lah, nyo kalua urang karambia jatuah tadi dalam sawah. Lai ibo urang ka inyo? Ndak. Nyo culo jo basi runcang, Pak. Nyo kubak kabuik, sabuik tu sabalik, samo jo kambiang dikubak iduik-iduik tu, Pak. Indak didabiah doh, dikubak se, abalah lah ka sakik. Tapi dek sabanyo karambia tu nyo aniang. Lah tingga tampuruang, lah manggigia kadinginan, dibawo urang ka ateh rumah. Kecek karambia ko lai ka dimasuakan ka dalam mari, tapi ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati. Kandak Allah nan balaku, mato ladiang nan dinantian. Pak! Baserak darah kalua. Tapi darahnyo putiah balah duo badan. Lai ado nyo madu? Ndak ado, saba. Alah barakhir pandaritaannyo sinan. Lah tasanda di balakang dapua, kukuran sudah bakikia. Kok kukuran biaso ndak baa doh di kampuang ambo, pangua namono. Ah, namono? Pangua. Jo motor listrik nyo jalanan di urang. Sabalun tatampuruang ndak nyo antian. Alah barakhir sinan. Tapi lai ado nyo madu, eh? Indak. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Nyo rameh dek urang jo aia manggalagak. Nan bakeh paramehan jadi sampureh. Nan dirameh jadi santan. Alah barakhir pandaritaannyo. Nyo angekan dek urang di tungku jo kuali. Sadang manggalagak tu nyo agiah lado giliang, nyo agiah sipadeh, langkueh, asam kandi, nyo agiah daun salam, daun sarai, daun limau. Baralah ka anguih-anguihnyo santan tadi. Dah lado dimasuakan ka dalam. Kadang-kadang kalau lauak karang lah nyo gulai, nyo agiah lo lado kutu. Lai ado maduanyo? Indak. Baikolah masak samba. Kok gulai ikan lah, kok gulai ayam. Namonyo ilang lai. Ah, nan ka masak, ka gulai ayam, lai tabasabuik jo karambia lai. Namonyo ilang dalam parjalanan. Pado inyo nan marasai sajak jari arai dulu. Acu itu sabanyo karambia. Iya kan? Ah, itu tu ruponyo nan viral. Nyo telepon ambo di urang RRI. "Ustaz, Ustaz viral, Ustaz." Ambo ndak tahu lah nan viral ko. Ah, kecek ambo. Ndak ado laki-laki pakai spiral. Iya kan? Indak spiral tu, Ustaz. Viral tu dikirim urang ka siak ka sinan. Jadi, urang awak nan di luar negeri, dek Ustaz babaso Minang tu, raso terhiburnyo mandanga itu tu, Ustaz. Iya kan? Jadi, banyak nan manelepon, "Bisa ndak undang Ustaz tu ka Australia?" kecek urang Minang. "Bisa," kecek ambo, "kalau lai jo kapal tabang, kalau bajalan tu ndak tahu." Rupo pintak buliah kandak balaku, nan dijuluak rareh, nan dijapuik tabao. Bulan November patang ambo nyo undang. Honornyo dolar Australia, Pak. Tabali jawi dek ambo pulang. Itu nan ustaz tu, untuang sayuik tapi dah. Ado jo nan lalok lai, cuto ambo mangaji ah. Kalau ado tu yo lah diunang. Ah, jadi kini, Pak, kalau ambo mangaji ka Riau ko, ka Duri, lai tahu, Pak, sia gala ambo sinan? Ustaz Karambia. Jadi ka awak babaliaknyo kaji tu, Pak. Ustaz ma ngaji kini? Ustaz Karambia je. Kalau taranga dek Apak di Duri, Ustaz Karambia tu Ristawardi. Kalau pai Apak ka Tanah Abang, Ustaz ma mangaji, Ustaz Kapindiang. Atau ambo jo tu. Ambo mancuritoan baa liciknyo Kapindiang tu licik, Pak. Ndak samo jo Rangik tu. Kalau Rangik ndak licik tu, Pak. Jujur. Kapindiang tu samo jo ketua KPU. Kalau Rangik ndak. Rangik kalau ka maambiak darah awak, Pak, nyo dakek-i talingo awak. Eng. Iyo ndak? Eng, cek, dah. Agiah darah udah, saketek dah. Paruik den lapa bana. Badan den ketek, nyo agak sakali gigik jadi. Atau mangko darahnyo tak busuak Rangik tu, Pak. Apak tapuak lah Rangik tu, rameh badannyo. Ah, baru ni darahnyo ndak busuak. Tapi kalau Kapindiang, busuak, Pak, karano nyo ndak nyo mintak. Basanda awak di kurisi, langsuang nyo gigik. Dulu kurisi kan kurisi rotan. Ah, nyo gigik tu. Nyo lari tu ka dalam baliak. Ndak bisa gai dibunuah nyo. Jadi urang-urang pangicuah ko nanti kalau ndak tobat nyo, Pak, baun Kapindiang je. Jadi, kalau iyo Apak ka bapuaso bisuak, jan mangicuah juo. Lai tadanga dek Apak tu? Kami kan ndak urang KPU tu, Ustaz. Nyo banyak nan ka dikicuah ko, Pak. Manggaleh bareh, Apak campua bareh Solok jo bareh Dolok. Tu ngicuah. Nan Apak jua pisau Sungai Pua, tu Apak kecek buatan Singapura. Onderdil Honda buatan Hong Kong, Apak kecek Japang. Tu mangicuah tu, Pak. Kecek nan sabananyo. Iya kan? Ado lagu Rinto Harahap, "Katakan Sejujurnya". Itu nan lah maha kini, mengatakan sejujurnya tu. Berkilah, berkilah. Nah, itu banyak manusia. Ikolah nan manyababkan narako panuah nanti. Pak, Bapak jan barabuik jadi gubernur lai ndak? 1000 pamimpin, Pak, kecek Nabi, tu 999 masuak narako, Pak. Tu ambo caliak urang ka mambuek payuang kambang sarupo di Madinah. Ah, di laman Musajik An-Nur, kucuik panjang tu. Kambang tu. Ah, kiro-kiro salah tu, Pak. Ya, barangkali ambo lalu ka sinan, kucuik panjang. Sabananyo kan payuang di dakek Masjid Nabawi ka nyo tiru tu. Iya kan? Nah, mungkin bapak-bapak, ya, ndak tahu lah awak, Allah nan tahu jo inyo tu. Kok manduga-duga awak badoso ko. Iya kan? Nah, tu. Jadi, kalau kita berpuasa, nafsu kita terkendali. Nafsu ko kan tigo, Pak. Pertamo, nafsu amarah. Nafsu amarah tu dulu, Pak, sudah diciptakan dek Allah sabalun dimasuakan ka tubuah manusia. Nyo tanyo dek Allah, "Man anta?" Ah, jawek nafsu amarah ko, "Ana, ana, anta, anta." Allah nan batanyo tu, Pak, itu jawabnyo. Kalau baso Bukittingginyo, den, den, waang, waang. Nyo panggang dek Allah di narako Sakar. Neraka Sakar itu nanti untuk orang yang tidak salat. Ha, nyo baka di narako Sakar tu dek Allah salamo 100 tahun. Dikeluar. Setelah dikeluarkan ditanya, 100 tahun tabaka tu ditanyo baliak. "Man anta?" "Ana, ana, anta, anta." Itu je jawabnyo. Yang saya, saya, yang engkau, engkau. Ya kan? Ah, sudah tu, dimasukkan dek Allah ka udaro nan paliang dingin. Ndak ado ukurannyo dinginnyo doh, ndak ado Celsius, Fahrenheit-nyo doh. 100 tahun lah. Dikalua dari sinan, ditanyo baliak, "Man anta?" "Anta, anta, ana, ana." Ndak nyo agiah makan dek Allah lah, Pak. Sabulan mambana. Sabulan, Pak. Ndak talok dek ambo, ndak makan ko doh, ya Allah. Sadang lapa tu nyo tanyo dek Allah, "Engkau sia?" "Ana abdika wa anta rabbi." Saya budak engkau, engkau Tuhan. Jadi, nafsu ko bisa ditunduakan mangurangi makan. Jadi, untuak malatiah dek bareh maha kini, apak mulai se puaso sunat, bisuak minum se aia barasiah. Ambo mangko lai makan jo, dek nyo bao dek urang makan, makan dah lah, puaso. Jadi, nafsu itu bisa dikendalikan dengan mengurangi makan. Awak puaso tu, Pak, kan acok awak. Sudah salat, sadang nak zikir tu, itu. Karano paruik awak kosong. Maka gairah kita kurang. Iya kan? Nah, tu mangko ado, Pak, pagawai nagari, sadang sumbayang luhur di musajik, dakek kantua, tu laloknyo, dek wartawan nyo paguno tu ko, nyo foto sadang lalok tu. Nah, ko nyo masuakan ka koran. Ko pagawai nagari tangah ari lalok. Iya kan? Nah, itu dia. Jadi, Bapak Ibu, yang bisa menundukkan nafsu ini di antaranya adalah mengurangi, itu sababnyo, engkau, wahai para pemuda, kok lah ado sumber ekonomi, nikahlah, kato Nabi. Baa mangko disuruah pemuda-pemuda nan lah ado mato pancarian manikah? Nikah tu ibadah saumua iduik, Pak. Kalau ambo lah putuih ibadah nikah tu kini mah, baa tu ibu lah mati. Itulah ibadah seumur hidup. Karena nikah itu ibadah. Kenapa kita menikah? Karena dijodohkan oleh Allah. Bini awak tu, Pak, tu Allah nan manjodohkan awak. Jadi, apak kok baa-baanyo, tarimo se kakurangan bini tu. Jan sampai apak mangecek, "Manyasa den kawin jo kau mah." Jan, Pak. Apak mangko bisa nikah jo ibu dulu, dek dijodohkan Allah, Pak. Batamu rueh jo buku, saukua batuang ka janjang, basi baiak diringgik-i, bak jangguik pulang ka daguak. Sadang apak basandiang jo ibu tu, nyo pantun ni di urang. Anak daro jo marapulai, bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Iya kan? Ndak tangguang tu awak se nan iduik mah, Pak. Kutiko jadi marapulai tu, urang lain ndak tantu doh. Ambo dulu sabalun jadi marapulai tu, Pak, tiok malam itu hiburan manonton ka bioskop. Dulu ma ado TV, tahun 70-an tu. Banyak gaji ambo salain dari makan, abih manonton tu. Iya kan? Sajak ambo babini, manonton abih. Inyo se ambo tonton siang malam. Kini urang tu nan lah maningga ambo tu ka baa juo lai. 42 tahun bisa jo baliau. Ndak tangguang sadiahnyo awak kamatian bini ko doh, Pak. Mujua lah diundang urang mangaji ko mah. Ilang jo rusuah tu mancaliak urang rami ko. Walaupun ndak babini lai. Kok manuang-manuang sajo di rumah, Pak, lah lapang pinggang sarawa mah. Tabayang jo galak. Nyo galaknyo manih, Bu. Bapiciang nyo sambia galak tu. Lai dapek pantun urang kamatian bini? Lai? Nah, bia den tunjuakan. Makannyo lah kue tu. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok tu, dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan, kawan sakasua nan lah pai, Jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Tanyolah dek Apak ka urang kamatian bini. Kok indak Apak cubo kamatian bini. Sadang Nabi rusuah kamatian bini tu, apo lai ya? Awak urang biaso. Sabab tali batin awak lah nyo pasambuangan dek Allah bapuluah tahun. Sulik ka talupoan tu nyo, Pak. Kalau surang-surang ambo, Pak, ndak ado lo anak. Ambo makan lah lamak takana inyo, meleh sajo mato siko. Marawang iyo ndak ambo doh. Kalau marawang tu ndak rela, Pak. Meleh sajo mato di suduik. Iyo kan? Tantu kok ka ambo kecek, nah, apak bini apak ndak mati doh. Ado ndak nan sanasib jo ambo? Alai langkok jo. Paliaro bini tu elok-elok deh. Jan apak ariak-ariak jo nyo. Ndak ditarimo Allah puaso apak nanti. Banyak jasonyo urang rumah tu ka awak mah, Pak. Partamo, yang partamo kaum muslimin, nan ka lamak dek awak, nyo buek. Iyo kan? Nan kaduo, para jamaah, pulang awak karajo, aturan makan, piriang barasiah lah tatungkuik di ateh meja makan. Sayua nan katuju dek awak lah nyo latakan. Kalau urang rumah ko kito kasari ko, Pak, tabaliak kalangnyo, nyo agiah kopi apak tu bao mancik, mati, Pak. Pasai dek lai, cela payah dek malayani. Nyo agiah tu bao mancik, sudah minum kopi tu, Pak, takalapak tu. Bu, ibu lai sayang jo suami? Supayo puaso ibu ditarimo dek Allah bisuak. Mulai ari bisuak, kan lai ado jo bareh ka di tanah? Lai, yo. Tanyoan ka uda ibu. Iyo kan? Nan ka ditanyoan, apo nan ka disamba, tanyoan, jan sumbarang buek se. Yo kan? Sia contohnyo, Pak Ustaz? Istri Rajo Fir'aun. Fir'aun tu kejam, kapia nyo kecek dirinyo tu Tuhan, Pak. Tapi istrinyo sangaik hormat ka inyo, Ibu Aisyah. Pagi-pagi tu kalau lah tajarang pariuaknyo ka mambuek samba, nyo tanyo lo, "Da Fir." "Oh, Da Fir." "Yo," kecek Da Fir. "Ah, samba nan ka lamak ari kini, Da Fir." Ndak Firdaus doh, Firaun. Nah, banyak rajo nan maniru Firaun ko kini mah. Banyak. Jadi, nan ka lamak tu ndak nan maha. Ibu nan barasa dari Baso, dari Kamang, ado tulang ko, tulang nan pakai-pakai apo jo baru ado. Lemak-lemaknyo. Tulang tu lunak bantuak rawan. Itu ado urang Koto Tinggi namonyo di kampuang ambo, ka nagari Koto Tinggi, nyo panggang. Sudah nyo panggang tu nyo rauik, sudah nyo rauik, itu nyo jua. Dibali gak sagaleh kaki limo tu, iyo kan? Tu diuwokan di ateh nasi, pakai aia nasi tu kuahnyo. Tapi apak harus batanak jo pariuak baliak. Kini urang batanak lah di dindiang sajo, ndak ado aia nasi ko lai. Iyo kan? Bataranak jo pariuak baliak, batanak jo pariuak baliak. Dikadang, disiram tulang tu jo aia nasi tu, diagiah bawang, langkok-langkok sarupo biaso lah, diuwokan baliak. Itu ndak tangguang disingkok sungkuik pariuak tu, Pak. Ndak tangguang arumnyo tu, itu sakali awak nyo. Labiah-labiah dimasuak lo asam tunjuak ka dalam, asam balimbiang tu, nan aluih-aluih tu. Iyo kan? Atau diatua maco sapek jo bilah, dibaka jo baro tampuruang. Kalau lalu mintuo di lakang sadak makan tu, ndak nampak tu. Jadi, nan ka lamak tu ndak nan maha doh. Ako kadang-kadang ibu-ibu indak, batanyo elok suaminyo, bapandehan se jawek. Menu awak kini, Bu. Caliak se lah di bawah tuduang, tau bara nah, udah bagi pitihnyo banyak, nah tanyo, makan se lah nan ado tu. Kalau co itu, ibu-ibu siaplah untuak dimadu. Ya kan? Lai tadanga dek ibu tu. Jan payah mangecek se den. Ya kan? Layani suami tu elok, elok. Sadangkan Fir'aun lai bahagia atinyo karano istrinyo elok. Ko awak samo urang Islam, anak mamak lo laki lai. Ya Allah, ya Tuhan. Itu kuah talenggang ka nasi tu mah. Ya kan? Nasi ka dimakan juo. Lebih-lebih Ramadan nanti. Kita buat makanan yang sesuai dengan seleranya. Kemudian kita bermaaf-maafan ketika Ramadan akan datang. Dan kita berdua setelah berbuka pergi ke Masjid Baitul Arsy untuk salat tarwih. Ka pulang beko awak babimbiang-bimbiang di pasilangan tangan baduo tu. Awak singgah beko ka ayam penyet sudah. Ya Allah, ya Tuhan, bahagianya hidup anak Adam yang nafsunya terkendali. Dia berpuasa, dia salat tarwih, dia makan bersama. Karena suami dan istri, salah satu tanggung jawabnya kepada istri itu, an tat'amaha idza ta'imta. Mambari makan istri jo a nan nyo makan. Jadi, kalau apak singgah surang pulang karajo di lapau nasi Pak Nurdin, kan lamak gulai kambiang sinan. Ah, istri kan ndak ado tu doh. Ah, bali lo agak sapiriang bao pulang. Jan awak se malantakan istri ndak diagiah. Lai tadanga apak tu. Awak makan nan lamak se taruih istri di rumah ndak dapek. Tu ndak adil, Pak. Ya kan? Ah, kesemuanya itu kuncinya dengan nafsu. Dan nafsu itu bisa terkendali salah satunya dengan puasa Ramadan, puasa sunat, puasa Daud, puasa Senin Kamis. Orang yang suka berpuasa itu, Pak, nafsunya terkendali. Ya kan? Kalau nafsu tu terkendali, dia akan jadi nafsul mutmainnah. Pindahnyo dari kelas amarah ke mutmainnah. Apa bedanyo tu, Ustaz? Kalau nafsu amarah tu nafsu binatang buas, kecek Nabi. Ya kan? Tapi kalau nafsu mutmainnah, tu nafsu yang tenang. Kalau nafsu tenang tu, Pak, nyo panggia dek Allah masuak sarugo. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Surah apa? Surah Al-Fajar. Alhamdulillah. Tu ayat-ayat terakhir, Pak. Dia mau ujuang tu turun, dapeknyo tu, Pak. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah ke hadirat Tuhanmu radiyatan, dengan reda dan keridaan. Jadi timbal balik, kita pulang kepada Allah dengan reda, Allah menerima dengan reda. Karena apa? Karena nafsu kita ini sudah nafsu yang bersih. Ah, kecek Allah panggilan kaduo. Fadkhuli fi ibadi. Saya kumpulkan engkau dengan hamba-hamba-Ku. Siapa? Sajak dari Nabi Adam, sampai Nabi Isa, sampai Nabi Muhammad, sampai Abu Bakar, sampai Umar bin Khattab, sampai Utsman bin Affan, sampai Ali bin Abi Thalib, sampai Abdurrahman bin Auf, sampai Bilal bin Rabah. Ada 10 sahabat yang dijamin oleh Nabi masuk surga. Pak, kalau Abu Bakar dijamin masuk surga, apa kalabiahannyo, Pak? Nyo jujur. Kok inyo ketua KPU ndak mandeko nagari ko doh, Pak? Kalau Abu Bakar Siddiq tu jadi ketua KPU, aman lah. Kalau Umar, ah, kalabihannyo, Pak, ibilih takuik dinyo. Ka masuak iblis di jalan tol Bangkinang tu, ah, Abu Bakar tibo dari Dumai ka pai ka Bangkinang. Ah, maindanyo mah. Baa mangko mainda, cek kawan? Ndak lanteh, ngana batamu jo Umar ko tu. Cuitu Umar tu imannyo, Pak, ibilih sagan batamu jo inyo. Kalau Umar nan kini, nyo iriang siang malam dek iblis. Ya. Jadi, kita berusahalah agar nafsu kita menjadi nafsul mutma-, fadkhuli fi ibadi. Nah, kalau bakumpua awak tu jo nabi-nabi, jo rasul-rasul, jo sahabat Nabi tu, ah, kecek Allah lah. Wadkhuli, masuaklah ka sarugo ambo. Bu, ibu alah mandanga dari Ustaz Samad, a curito Nabi manganai sarugo? Alun? Ndak baa ambo curitoan? Lai ndak takantuak nak? Ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak nan baru nikah tadi pagi? Ado? Nikah lah lamo se. Kalau ado, baa Ustaz, buliah pulang. Nah. Ado ndak? Kalau ado, buliah pulang. Ndak ambo paso mandanga kaji doh. Sabab nikah tu sunnah Nabi. Nyo ingin batamu jo suaminyo, ditahannyo siko. Ndak ado doh? Sia nan kalua beko sabalun ambo sudah mangaji. Kito sorak inyo baru nikah tadi pagi. Minum leceh tadi. Orang masuk surga itu nanti ternyata dibimbing, Pak. Di ma Ustaz tahu? Bacolah surah Az-Zumar. "Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Dibimbing orang takwa itu masuk surga berbondong-bondong. Hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Setelah sampai mereka di gerbang pintu surga itu dan dibukakan pintunya. Oleh siapa? Oleh malaikat yang menjaganya. Begitu pintu terbuka, nampak ndak isi di dalam? Bu, ibu pai mandoa ka rumah kawan, lah masuak ka dalam rumahnyo tu, nampak ndak isi rumahnyo? Nampak. Cito jo masuak sarugo, Pak. Begitu kita melihat isi surga, karena ndak pernah kita lihat itu di Panam, ndak pernah di Labuah Baru, ndak pernah di Danau Mingkuang, ndak pernah di Kabupaten Siak, ndak pernah di Benilas, ndak pernah di Kampar. Hanya kali ini kita melihat yang sangat-sangat menakjubkan. 60 tahun mangango se urang nan ka masuak sarugo ko tu. 60 tahun mangango se. Dek rancaknyo sarugo. Tapi dalam atinyo, nyo mamuji Allah. Subhanallah, subhanallah. Tapi 60 tahun di sinan tu, Pak, ndak samo jo 60 tahun siko. Sebab perbandingan hari Allah dengan hari kita, alfa sanatin mimma ta'uddun. Yang 1000 tahun bagi kita hanya satu hari bagi Allah. Hanyo itu dek malaikat Ridwan, bro. Jan bamanuang, masuaklah ka dalam. Wa qala lahum khazanatuha fadkhuluha khalidin. Masuaklah ka dalam. Bara lamonyo kami di dalam, ko malaikat? Khalidin. Nah, salamo-lamonyo. Jadi anggota DPR 5 tahun nyo, Pak. Kalau ndak pandai, Pak, nan 5 tahun tu jan arok lah, Pak, ka dipiliah urang bisuak je lai. Iya kan? Jadi presiden ingin tigo kali ndak buliah dek urang. Nah, cuma di usulan saya anak, satu jadi aja nyo, Pak. Iya kan? Nah, tu. Hebat urang. Kenapa kecek? Nah, tu hebat urang. Ambo salamo iduik di Indonesia ko sakali ko ambo danga. Lah 70 tahun labiah umua. Iya kan? Di sarugo tu salamo-lamonyo, ndak 5 tahun, ndak 10 tahun. Di dunia, fisik awak ko barubah taruih, Pak. Iya kan? 80 nanti, Pak, kalau iduik jo ambo ndak madeko ko lai, Pak. Bisa tagak bapacik ka dindiang lai. Ka tagak tu pacik ka dindiang, barek pinggang. Iya kan? Ko iduik jo tu, ah, ndak samo tanago jo umua 70 ko lai. Cubolah dek Pak nanti. Iya kan? Jadi urang nan mambuek rumah-rumah batingkek ko, Pak, pasti urang tu mudo tu, Pak. Jadi ado, Pak, urang buek rumah batingkek, pasti tuan rumah tu mudo. Kalau lah 70 lai taloknyo naiak janjang tinggi tu lai. Ndak, malah di dokter nyo tagahan kini lai. Jangan mandaki janjang tinggi kalau umua lah 70. Ambo kalau pai ka Bukittinggi, ka Pasa Ateh tu, Pak, ndak ado mandaki janjang 50, ambo kini lai babelok ka Pasa Lereng. Nyo mandaki yo, tapi landai. Kalau janjang 40, Pak, bisa kumpang kampuih angok awak dinyo, lutuik awak badaruak-daruak, labiah-labiah badan gapuak lah. Ado urang nyo tanyo jo tu, "Baa mangko Ustaz lai gapuak jo, pensiun kan ketek?" Ado lo jaweknyo dek ambo, "Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak." Iko kaji ndak dapek, badan kuruih lo, kan duo kali rugi. Kalau gapuak ko, apak ndak makan nak ka 3 hari, ndak picayo urang. Tapi kalau kuruih ni kan amuah sacarenang makan tiok ari, kama se pai nasi nanyo. Ya kan? Nah. Terakhir, kita bermaaf-maafan semuanya. Ibu minta maaf kepada suami, bapak minta maaf kepada istri, jiran minta maaf kepada tetangga. Di rumah sekolah jo kawan-kawan samo guru kito bermaafan. Nan di kantua baitu pulo. Terakhir sakali, ustaz nan bacaramah ko, Pak. Ustaz bacaramah ko, Pak, partamo kasalahannyo duduak tampek nan tinggi. Ndak rata-rati ko, Pak. Urang duduak baselo di ateh, di bawah, nyo di ateh. Mangecek, mangecek nyo sajo. Iya kan? Jadi, kalau ado apak ibu nan tasingguang jo kato-kato ambo, ndak jo kaji doh. Jo kato-kato pambawaan. Kalau kaji ko samo jo urang kupiah jo kapalo ko, Pak. Kaji tu kapalo, iya kan? Nafsu awak kupiah. Kalau kupiah ko sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah ka dituka. Jadi, kalau ado apak ibu tasingguang jo kaji, parangai ubah. Jan kapalo ditarah. Nah, kupiah tu tuka. Tapi kok jo pambawaan ambo mambaoan kaji ko tasingguang, dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik, kepada Bapak pengurus semuanya, Bapak RT dan Bapak RW, seluruh warga yang datang, maafkan ambo dari ujuang kaki sampai ujuang rambuik. Jan disumpah ambo ndak, Bu? Sudah bini ambo lah mati, ambo biung sumpah lo. Mangko doa jo ambo iduik jo dulu, supayo dapek jo manyalasaikan pangajian nan lah bajanji jo urang. Ya Allah, iduik inyo lah ustaz tu dulu. Kalau lah sudah janjinyo jo urang tu, sado kok ka mati, mati lah lai. Ya kan? Mudah-mudahan Bapak dan Ibu kita bertemu di lain kesempatan. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia, insya Allah ambo dah. Kalau ndak datang tu tando lah mati. Ya Allah, terimalah ibadah kami malam ini. Redailah pengajian kami menyambut Ramadan ini, ya Allah. Engkau telah memberi kesempatan kepada kami hidup di bulan Sya'ban. Berilah kami kesempatan hidup di bulan Ramadan, berpuasa dan salat tarwih, dan amal-amal yang lain, ya Allah. Jadikanlah tubuh kami sehat lahir dan batin, jasmani dan rohani. Jadikanlah pikiran kami positif, ya Allah. Jauhkan kami, ya Allah, dari dosa dan maksiat. Kuatkan iman kami. Bimbinglah langkah kami menempuh jalan yang lurus, ya Allah. Karena kami berlawan dengan iblis dan setan, kadang-kadang dia kuat dari kami sehingga kami terlanjur berbuat dosa. Untuk itu, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Maafkan kesalahan kami. Dan ampunkan juga dosa kedua orang tua kami yang telah mendidik dan membesarkan kami. Masukkan beliau ke dalam sorga, ya Allah. Lepaskan beliau dari azab neraka. Jadikanlah anak-anak cucu kami anak yang saleh dan salehah, terhindar dari narkoba, minuman keras, dan segala macam perbuatan maksiat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Bapak Ibu, ambo kan manyandang sal, Bapak. Iko sal ko di Pakanbaru ko. Namonyo PDA Travel, Perjalanan Dunia Akhirat. Yang direkturnya Doktor Fauzan, urang Sulik Aia. Sekarang dia pergi umrah dengan Ustaz Samad dan jamaah ke Tanah Suci. Insya Allah, kalau ndak ado barubah jadwal, ambo lo ka pai jo baliau bulan Agus nanti. Kalau ado apak-apak ingin umrah bareng samo jo ambo bulan Agus, mandaftarlah. Kantuanyo di Jalan Arifin Ahmad. Mudah-mudahan dapek kito umrah basamo. Ya kan? Nah, itu sekilas info. Mudah-mudahan Allah menyampaikan niat baik kita. Amin. Ya. Baik, kalau dia maaf, mudah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.